Saan laped iti panagkatutudo na iti umana na pasyente iti probinsya iti panagkampanya dagiti kandidato. Iti lain nga kalman na piksa nga todo iti nang bayakabak iti iliti pasukin Burgos Banggi kasamitan iti pagulpod ngem tuloy-tuloy ta iti House campaign dagiti kandidato. Halos mesa oras iti panakarik na iti todo iti lugar iso tagapuna nga nalamisan dagiti na panagkampanya tauray Martes Santo ket marik na iti gagarda nga kampanya house iti tinirada dagiti kandidato dabigas ket sulitin da kadati at bati pengaldaw iti panagkampanya Idol Bernard maraksakan met dagiti umili agaputa nalamisan taglawlaw ta nakalamlamis tang bagyo iti kalman kas magiti video nagpiksa todo ng bayakabak iti upat nga ili iti pasukin Banggi, Burgos, ken kasamitan iti pagudpod Ilocos sa Norte. Ngam no pa iti kastain na bagada nga dakkel ti pamatda nga ti panagatudo ket nang pabara iti sitwasyon dabigas taget hanuna nga marik na iti nabarang panyampo iti sumanual daw iti bulan iti Abril. Itangal daw Idol Abanad medyo nagsernat basit iti panyampo nang adapalang iti lulom na iti banda na iti amyan nga daya iti probinsya ti Ilocos sa Norte. Nabagada nga rain or shine iti inda panagkampanya iti daytoy nga aldaw. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Aramen.